kra les candidatures, neɣ plutôt la campagne, beaucoup plus la campagne électorale. Allô, la campagne. أود في البداية J'entends rien. أن أهنئ أنفسنا. أن أهنئ أنفسنا. أعد من البداية أن نهنئ أنفسنا. Normalement, ma truḥeḍ, tu vas féliciter le voisin parce que yewwi-d le bac, neɣ yerbeḥ loto, neɣ yebna, neɣ yezweǧ, neɣ je ne sais pas, neɣ ɣur-s weqcic neɣ taqcict. Ad ruḥeɣ nekkini, par exemple, azul fell-ak a Mikmik, azul, amek i s-iwi ḥaǧa, parce que tewwiḍ lxir-is iman-ik, lxir-is ur tettxeyyiṣeḍ ara. Tagi, c'est des paradoxes, aytmaten. C'est de je ne sais pas quoi. هنئ أنفسك. هنئ أنفسك. بقرار فخامة رئيس الجمهورية المجاهد عبد العزيز بوتفليقة لترشحه. لترشحه. عبد فخامة، paranormal. Tanemmirt a Karim, ad tḥewwes علينا. L'absurde paranormal. Yenna-ak ترشحه. Donc, ɛezzit أنفسكم. لترشحه. كمل. Wa tesfiqen, ترشحه, wa tesfiqen. Isem d'un terme de dictionnaire, wa tesfiqen. C'est ça. Amu truḥ, truḥ. أقول قرار المجاهد فخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة لترشحه لعهدة الاستمرارية. عهدة، bon, lmujahid dagi atan neẓra belli que de la, d lekdeb akk, parce que lmujahid necfa-yasen-d, d Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, d Buḍyaf, d Larbi Ben Mhidi, je ne sais pas, d Ḥusin Ayt Ḥmed, aṭas, Umran, wigagin s yasen akk di ttarix, nufa-ten-id. Butefliqa-agi ur t-id-ufiɣ ara di tektabin n ttarix, aytmaten, donc mujahid dagi, même baba-s yeɛfu Rebbi d amjahed, jeddi d amjahed, jeddi-twen d imjuhad, juhden akk. Donc, ad ak-d-iniɣ a mmi-s n tmurt keččini tura, c'est-à-dire ur tsetḥam ara cwiya. Ha? En 2019, sbeddem-aneɣ-d argaz yemmut, ma tḥecmux, yeɛni, cwiya ɛla rwaḥkum? Ma ranac ḥecmanin. Ah ouais. Rana faxurin. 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 Non seulement ur setḥan ara, mais fiers. Fiers, c'est-à-dire faxurin, faxurin. C'est-à-dire, wigad-agi tura, kan tamurt-agi d akamyun, akamyun-nni ad yerr d akessar, s uqerru ara yezwir d akessar, akessar d akessar, mačči d Rebbi i yefkan afus cette fois-ci, yezmer ḥal, lukan taswiɛt Lezzayer terra d akessar, tezwar s uqerru. Amek ara s-tiniḍ? Lqeddam. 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 Arwaḥ truḥ, truḥ. Yawm qqaren lqeddam. المجاهد التاريخي. المجاهد التاريخي. سي عبد العزيز بوتفليقة لازم يفوت بالأغلبية الساحقة. بالأغلبية الساحقة, le mépris, ẓriɣ, wa ma yezmer ad yerbeḥ normal, ad iɛeddi. بالأغلبية الساحقة, بالأغلبية الماحقة, pourquoi pas seḥqen, wa meḥqen, parce que d acu i ttḥewwisen, c'est le mépris envers le peuple, c'est le mépris, voilà, السحقة والماحقة, الساحقة والماحقة. Le 18 avril. 18 avril. Ouais. كمل. اللي ما يديش العائلة تفوتي، نعاقبوه. Voilà, اللي ما يجيش العائلة تفوتي، win yettawi ara tameṭṭut-is, nefhem acu العائلة bɣa d-yini, tawacult-is, iɛaqbu. Y a pas de souci, nekkini ur tt-nettawi ara parce que tvuṭi ɣer tamezwarut, tis snat ur zwiǧeɣ ara, tis tlata, xas zewǧeɣ ur tt-nettawi ara tvuṭi, tzemreḍ ad tɛaqbeḍ, y a pas de problème, mais à condition ad k-d-fkeɣ sin n yismawen, sin-agi ma tɛaqbeḍ-ten, ɛaqeb-iyi akked-sen. Yiwen, d aselway actuel, Mass Abdelaziz Bouteflika, wis sin d gma-s. Sin-agi fell-asen ad nvuṭi. Yiwen d wagi ara iḥekmen, yiwen d win ara iḥekmen, win akken i d aɣ-iḥekmen. Sin-agi ur ttawin ara tiwaculin-nsen, ayɣer? Tout simplement parce que sɛin ara, ur zwiǧen ara. Bah oui. Ad ten-sanctionner, hein? Et pourquoi zwiǧen ara? Parce que sacrifient toute leur vie pour l'Algérie. Si c'est pas l'amour du pays. Zig, zig. نعم، تكلمنا قبيل، يعني احنا لازم نبينوا على المستوى الدولي أن هذا السيد، هذا الرجل التاريخي، موش برك محبوب، معزز في أوساط الشعب. كلهم. Bab, inna-k tura argaz-agi n ttarix, et cetera, yebɣan ad d-sbeggen l'opinion internationale belli non seulement yeǧhed, il a toutes ses facultés akken qqaren, morales, intellectuelles, physiques, même physique, iḥaṣu, yernu meḥbub aṭas, c'est-à-dire, wigad-agi tura sɛan les satellites, c'est comme si ttwayen ara s les drones, acu iḍerrun di les stades algériens, d acu iḍerrun deg ubrid algérien, et cetera, et cetera. Tura on se demande, am-agi, dans quel monde il vit, neɣ d anwi i t-isseḥfaḍen, d anwi i s-isselmaden les discours, nufa-d aytmaten d anwi d ccix-ines, d anwi d anelmad, c'est-à-dire, بكل فرح. بكل فرح. وسرور. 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 أبدي نتعرض. C'est bon. C'est-à-dire, tura d Ɛli Ḥeddad i d l'enseignant-ines dans un pays qui se respecte, Ɛli Ḥeddad-agi d amɛellem imɛellmen, Sidi Saïd-agi d akabar, amek ara s-qqaren tura, l'UGTA, le syndicat ixeddamen. Sin-agi, normalement, am umcic akked uɣerda. Zeɛma ad d-myin ar ṭṭabya bac ad nnaɣen. Aɣerda-agi ad amek ad s-d-yekk ciṭṭaḥ i umcic. C'est comme ça di tmura n txeddem. Ugad-agi, d amɛellem imɛellmen, ad as-d-iqqaren i ukabar, i syndicat ixeddamen, d acu ara d-yini. Amɛellem imɛellmen-nni daɣen ad as-d-thedder yiwet deffir-s. Nettat ad as-d-iqqaren, nettat ceggɛen-tt-id, nettat tceggeɛ-d Ɛli Ḥeddad, Ɛli Ḥeddad iceggeɛ-d Sidi Saɛid, Sidi Saɛid ihder-d i kamira, kamira tehder-d i nekkini, nekkini hedreɣ-awen-d i kenwi, tzemrem ad tamnem akk. Il y a trop d'intermédiaires. C'est beaucoup, c'est beaucoup. On va voir s'il a appris la leçon, asma testeqsin ass nniḍen, qu'est-ce qu'il va dire. Comme ça, et tout. Merci. Saḥitu, saḥitu. احنا فرحانين ومسرورين. فرحانين ومسرورين. Ok. فرحانين ومسرورين. الناس وين بكل فرح وسرور، انت conjugué فرحانين ومسرورين، فرحانين ومسرورين. هيا، ها، سرح في الداير، سرح. Voilà, arǧu, uɣal cwiya ar deffir, ciṭṭaḥ en arrière, s'il te plaît. Voilà. Ferḥanin u mesrurin ay atmaten, mačči d ccɛeb normal, d ccɛeb aderɣal tout simplement, مجموعة الكاشير neɣ amek qqaren, c'est-à-dire xedmen di la coupole, yuma gɛeddan yiwen unejmaɛ, ruḥen les quatre coins du pays, akken qqaren rebɛa tɣemmar n tmurt, jemɛen-d akk même iderwicen msakit, yeɛni ad d-ifk Rebbi ccfa, jemɛen-ten-id, rran-ten ar les bus, wwin-ten-id ar lɛaṣima, ur ẓrin akk msakit ayɣer, ad ttɣennin, fkan-asen-d ibenduyen, les posters, wwḍen-d à la salle la coupole, tellement aṭas i d-wwin, ur zmiren ad kecmen, uɣalen ad ttnaɣen, ur ẓrin ara msakit même pas ɣef ayɣer ara ttnaɣen, ha, ad ttmecčiwen, armi wwḍen axi fkan-asen-d asandwich n le FLN. Asandwich-agi n le FLN akka tettwayem, di kacir, bien sûr, di kacir, en même temps, zeɛma ad d-tiniḍ pour eux nihni, afermaj akked llubyan, nerwa-t nitni. Fermaj llubyan nerwa-t, ma pour ccɛeb, fell-as lluẓen, nelluẓ nekni, fell-as nelluẓ nekni. Wagi d le FLN, c'est-à-dire wagi ad tt-id-iḥerren lluẓen, wagi ad tt-id-iḥerren. C'est-à-dire kan, yeɛni ccɛeb i iruḥen à la coupole, d acu ara sen-ɣennin? Ha? Ɣef discours-agi. Ma tebɣam ar d akk-namen, awi-d lpitrul, awi-d lpitrul. Ḥasi Mesɛud tekfa-yaɣ, yečča-tt Ɛmer Ɣul, yečča-tt Ɛmer Ɣul. Ɣer Sellal ad ken-ceggɛeɣ lkacir di la coupole, teqberem-aneɣ. Lleh, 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 lleh. Kemmel-as, kemmel-as. Terwi, terwi. Voilà, c'est bon. Ça, c'est la rue. واش من ديمقراطية هذه؟ تعرض لي أنا نترشح وعندي يعني شروط الترشح. واش من ديمقراطية هذه؟ هذه ديكتاتورية، مش ديمقراطية بهذا المنظور. ولا نريد ذلك أن يقع في وطننا. Ah oui. الحزب العتيد يشرب. Wagi d iɣuy, naf ak-d-nehḍer, Ɛmar Iɣuy, ak-iqqar ay atmaten, c'est-à-dire nekk akk d-nesken akka deg ubrid, tagi d l'Algérie profonde, c'est-à-dire d ccɛeb n ṣṣeḥ, mačči d ccɛeb-nni n la coupole. Wagi d ccɛeb n ṣṣeḥ, di les stades yufeg-as uqermud, akka tettwalim, deg iberdan yufeg-as uqermud daɣenni, à l'échelle nationale, mi hwa-yawen, taneggarut-agi ṣṣbeḥ-agi i d-teḍra di tmurt n Xerraṭa, akken qqaren. Zik qqaren-ak xelleṭha teṣfa, tura xerreṭha teṣfa. Balakut kan, faites attention à la manipulation, balakut la violence, akken qqaren, parce que d annect-nni ad ttḥewwisen. Sinon, ad nkemmel la campagne continue, ad nwali ce qu'ils ont ramassé, les 60 000 signatures pour le Faxamat Tuhum. بداية من السبت في استرجاع 1,626,000 استمارة. 1 600 000 plus, ḥwaǧen kan 60 000 ay atmaten, jemɛen-d 1 600 000, c'est-à-dire 30 fois plus le chiffre-nni i ilaqen. Wagi qqaren-as ay atmaten, c'est un crime contre la nature. Acḥal n ttjur ihudden en plus, parce que le papier-agi yekka-d si ttejra, ttejra d la nature ay atmaten, ḥwaǧem 60 000 ayɣer ara tṣerrfem 1 600 000. C'est du gaspillage daɣen, aṭas n yedrimen i iruḥen deg-s, aṭas n l'encre, aṭas i ixeddamen i txellṣem pour rien, c'est du gaspillage. التوقيعات الخاصة. Pourquoi? Arǧu. Iruḥ, yufeg uqermud. Voilà. C'est-à-dire, c'est du gaspillage. Donc, pourquoi vous avez fait tout ça? Kemmel ad nwali. بترشح الرئيس بوتفليقة لولاية جديدة والحمل. بترشح عبد العزيز بوتفليقة لولاية جديدة. D'accord. Parce que acḥal-agi wehmeɣ nekkini, as-qqareɣ 48 wilaya, yufeg-asent akk uqermud, ils sont contre. Mais nitni qqaren ccɛeb kamel, il est pour. Donc, nufa-d lwilaya ǧadida, aytmaten, la 49e wilaya, wilaya ǧadida-agi, ur d-irceḥ wagi, c'est une wilaya fictive, elle n'existe pas, aytmaten. Elle n'existe que dans leur imaginaire. Ad tafeḍ d tin akken i ɣ-ttweṣṣifen belli tif la Suède, tif Marikan, tif et tout. C'est pour ça. Donc, d lwilaya-nni, y a pas de problème. Ma tebɣiḍ ad tḥekmeḍ, la 49e wilaya-nni, nefka-yak-tt. Ǧǧan-aɣ kan 48 wilaya intact. تشهد تقدما كبيرا في أقل من أسبوع واحد على توزيع الاستمارات على محافظي الولايات ومنتخبي الحزب ومناضليه. في سياق متصل، اجتماعات ماراثونية لمنسق الهيئة المسيرة لحزب جبهة التحرير الوطني مع قيادة أركان الحزب قبل انطلاق الحملة الانتخابية رسميا، ومعاذ بوشارب في آخر اجتماع له بالقيادة المسيرة يوزع المهام على كبار مساعديه في القيادة. القيادات، القيادة، القيادة، aytmaten, donc, akka d-nenna, ihi, truḥ akk d lqiyada, ḥwaǧen 60 000, akken qqaren, amek qqaren, istimara, c'est-à-dire signature, jemɛen-d 1 600 000, c'est-à-dire c'est du gaspillage, n yedrimen, n lweqt, n kullec, yernu c'est de l'humiliation au bout d'une semaine kan, c'est-à-dire, ahat, il y a d'autres candidats, bon, je les soutiens pas nekkini, mais qui galèrent à ramasser ahat 60 000-agi, bref, d acu nebɣa ad d-nini dagi, la personne concernée. La personne concernée, c'est-à-dire Mass Abdelaziz Bouteflika, aselway n kra Izzayriyen, d acu i yettxemmim? Est-ce qu'il est pour le cinquième mandat-agi? Est-ce que vraiment il est pour? Neɣ il est complètement absent? Voilà, on va voir la personne concernée. من بعد 10 سنوات في السلطة، يكفيني شرفا أنني كنت رئيسكم ل10 سنوات، يكفيني شرفا. يعني صراحة، يشهد الله تبارك وتعالى على ما أقول. يشهد الله تبارك وتعالى على ما أقول. Wagi d Mass Abdelaziz Bouteflika, aselway n kra Izzayriyen, en 2009-nni, asmi t-steqsan, ini-as, yeɛni, au bout de 10 ans, yeɛni, as ḥekmeɣ-ken 10 snin, يكفيني شرف, c'est-à-dire dayen, rwiɣ, c'est-à-dire yerwa ccaraf, yerwa idrimen, yerwa kullec. En 2009, depuis 2009 aql-aɣ en 2019, aytmaten, qu'est-ce qui s'est passé depuis? C'est-à-dire, d acu i yeḍran? C'est-à-dire, il était au deuxième mandat, donc 10, on va voir, 10. Troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat. Ma ban ɛlih ḥetta xebbar akken qqaren, c'est-à-dire, en 2009, يكفيني شرف, en 2019, mazal-it, u mačči d netta, c'est-à-dire, netta, il est inconscient, tout le monde le sait, mais d widak ara t-yettɛebbiden de cette manière, aytmaten, en 2019, dans un pays qui se dit musulman, hein? Ddin islam, ddin dawla, ad ttɛebbiden iẓra. C'est normal? Est-ce que c'est normal? Voilà, dagi nenna-d en 2009 ihi. D'accord, après en 2019, on va essayer de faire un voyage vers le temps, parce que tamacint-agi elle est magique, ad tdewwer akka, iruḥ ɣer 2024. Ukan ad nruḥ ɣer 2024, aytmaten, ad nesteqsi Mass aselway-agi n kra Izzayriyen, Abdelaziz Bouteflika, au bout de 25e, C'est ça, 25 ans de règne, 25, donc, soit. Au bout de 25 ans, aytmaten, de règne, a Mass Ɛebdelaziz Bouteflika, est-ce que tura teɛyiḍ ciṭṭaḥ deg-neɣ? Est-ce que tzemreḍ ad tfehmeḍ iman-ik, ad truḥeḍ, ad ɣ-teǧǧeḍ, neɣ ur tettruḥuḍ ara? Xasi. هنا يموت خاسي. هنا يموت خاسي. Depuis, yemmut Qasi, yemmut Belqasem, yemmut Caɛban, yemmut Usirem, yemmut Ddubyis, mmuten akk, yemmut, netta mazal-it vivant, aytmaten, Ccaɛbi yemmut pareil, les artistes ttmettaten, netta mazal-it vivant.